Mwanya getinge inyora ime yomroberio wechi amate Sunday edition ama na Recho Mwonya Rodongo ni gobono ngendere to kubwato kera ebinto bibwata style ngeka mnenga muneyo ana birinkora abatebya nga ebinto imorero ime yomroberio wechi amate na rolire omugako mwoyo nera ni gagenda to kontebya nga akiburi Nyarodongo ni ngendere to kubwati one on one ime ya Facebook ngotebanga na rolire bona mashabiki ya Facebook conscience agendera tagosherekea ime yengambo yeri tkoria rero dada watebanga hekero ngocha kwenda katika ile awamu ya pili asengecho yo soma SMS kurwa WhatsApp ama na Facebook nimbare tereo no chinkwa na cha amashabiki yayo in a very official manner ime ya Sunday edition na rorenga mashabiki ya mangeni gagenda tagofuatilia umoroberi bwechi amategoro isko gago una ndoche oyo minto kefanyeni kurwa area tundo agenda tagonte byanga Nyarodongo ni gotogenda takobwatia mono kegima sana omoroberio ebwechi amate Sunday edition indaida wateba amona bari bande mwensi naro de mogenda takopongeza kurwa chinsemo chia Nyamarambe naro abande kurwa chinsemo chia Nairobi abande ni bagenda takobwatia omoroberio kurwa chinsemo chia Texas iwataita kobate byanga inani kama nyinyi minto mwanya getinge chia amate nigo chikole mara asengencho yobosemia gose asengencho yokoborwa omosemia labonta itegotebanga nabo ogonsemia na nchengo semie in one way or the other onyorenga egesa kugeto kia mwanya getinge kiagendereire basi bono intagete kogotebya ngakondo chebono chiaragire chinsa ikomi chabono morogoba nabo ngenda takogotebya ngaime ya Sunday edition nigo chibargore testa ilenge kamnenga munega ninganda tago kominyokia asenga mboyeri tkoria rero ase biro bitari bike egere badae inche kokobwato kera naye chisimi korwa isiko gabwegera chisego chaga gasegetaseni nayo changie ime yesho yeri tkoria rero ege kogera tintagetikwe gimeria omroberio yoga noyo renaye eryo nalyo torana no bosemia bwabene kegima intarachibono kokobwato kera chisimi nabo ntagete gotebanga ime yesho yeri tkoria rero abeire nkwerera ataimakenga ngakia abantu bagana iriwe conduct monane ne chinga kichiga cyobokendo bonge nembure nyinge barukanga elinino I don't know senereje koroko elinino boronge lakini ni maitenga botambe ase biro binga bune biga emburango chire yabororo ase balibono mubwate ebisimba nyomba yani mwarukiria abana bamurambo ari nyomba boniga bagenderete kogwena abonta gitegote abanga bono iko mwana wange mono kegima muutero mulerote bantu bande ngotebera bali kolende bigusimono ngabono mwana wabairo mosacha batkana nabana bakobosa bana bagunda diyo munyagitali akolendero mwana asenchire gwenerate yere bibera mbito mwana nyomba gagwasali gesimba bayigotie asenchire ngabune yo ayete amabuno kunyara egerege simbe kikeigote bono yende ngakitora tebe inkitogo kora those are responsibilities chomonto korokwa omoiboli na ande nabali na inu morengereti ko ira abana baino machemotwe chinga kibune chiga iro mwana okenda bubono egere abande mugutaboboka after Christmas na lyorengereti ko iro mwana asebyaro kyo eskuru yaigorwa after a week omwana oira na guchie skuru kale na maote omwana ataraba bya abana bawe ke skuru batanukania na ande mechando yasoa minto mwanya getinge time yourself well ekero ko ira omwana omumura ase ebyaro kyo igobona nabonta itekonya gotewa Nyarodongo ngana asengencho jale chiama temono kegima asengencho tobento betebania nabo egesaku kegosogora and for the young parents bali motana ko ira abana baino mache motwe take care echina chinga kichiria ogana irikolendo omwana omono aikera eteire asemeyo remember no mwana omumura tari omwana nyaroka ekera eteire asemeyo molende mono kegima munyagitari oya enshwango mwana nkobare dress dibuye kegima sibugwa buye kegima omwana tachandeka asebiro binga bunebiga nyuma bona wagatu abeire togokora gose toko irinko bana abeire nko bayirukeyo batero kwa rubi yani abateri abubatera teguro ya ndoa amanchi nyibosa gokoligereria kwarora
buna abantu bane Nyasaye bakonyire bakuburugera chinyoma isiko gagwo ngana ngwetera sama teraya. Some families are being inspired na inche ine kwaya ya mekora inspire asense moyenyo manyora Nyarodongo. Mimi sio msichana bali no mukungu entu gukora mono kegima anera batebingana ki obokolera nchira bole na bondo cyo baganda takwagura mono kegima minto mwanya getinge ekero bono nguko bwato kerengere ngabuna ijugo chesiko gabuna yeboli ngachinga kimne chichubo kendu monto mani ko gendole nesagasaga nyomba gosenga kikekakale yatebe kanire ngabasacha bande nigo bagusibe bichai you know Nyarodongo ngora batebinde nga bagaka bande nigo bagusibe bichai yani agachai ali hoteli itasabu tetena bagaka bande osibe chai otebe kero kende strong yako nywa orusio mo embe omobera ali hoteli ogune ndasi olio igota ogenda nkamago komasa minto mwanya getinge inyora nganyangera ne gakale nyombo tugete minto mwanya getinge abangina nigo nkubaruka nyangera ke kugera nyangera umwe tonye to koyigotia no tema koyaga na beko unya gose wake chintacho abagaka baito na amanyira ngaigo mombo atete wani abande kurwa aseme go bani asemo butete chinse cyabana maragaba na amanyire ngumupira nore chinse cyabana maragaba ase bali banchete nkoyo mwana kehima gotengera na gotoya barabuna babarabe mbambwata imeyesho yeri tkorera rero lakini rende bali abande batari gotengere nkoyo na bonta batebyanga abwa asemo butete abasacha manyama ngana kimoko gamba agachana kebosacha semyo musani ho ngana kyaga ne rikomenya ne amate ya abasacha nigo bakwaga na se gatagati yechi amate kama gona gusibaga chae ngora gagwa inyora abaina ni nabarabwa manyanga amongnoli kero kende na bwate shortage yechumbi nyomba nyora nga kero kende nano kwega na niri skali kirasi na bokera abekinge nchena na mono keima egero so era nyomba na ri abantu bakora ngaire nde tuone nero muchiyo minto mwanya getinge tiako ko chero mongna pe 100 tindiko te abangambo begosibaga chae lakini ande ko gosiba sibe kerengo na bagaka balina inumo kenya gwakwali kome gobani goeta asenge nchukwali kire bile gatabu ye chuire gwasinyir gwakane bile muna bana chinga keji chomo sunte genda nkarose liguli kairo kanywe likairo lya mukao ni lyengenchana ne ko bworo setie gatabu okona kolikwa madeni nse kwali endasi kwali kuse kwanywaga echae kwali kunse at the end of the day January ngochere banambaga ne iko yande sukuru minto mwanya getinge monto mani ne chawo chiwaka no mogobani na amanyire ngase bali mu bwate megobani moko ni echae asinchera yo kwenyorera namura kumingo mukungu nande gagenda gotoitere biashara apana nande inenjere ngiya nande yoko bayigerera kurwa igegere muri kyabante bitabu amadeni baje basinyuko bakana January karaya ikire egera maberera ichura se gatagati yechi amate no bosoko barana sana ekeroko bwatu angara batureti ugotomerwa ngankwanyote cha hoteli ya Nyarebe bakasiringeri tano wono chiabolire ogwakana hoteli no monyana nare igata gatajo sie faida nare ira abana ba yeskuru minto mwanya getinge torendera na masikani obokenduka bwachire ganda buwaye bwateri kuno na macho ngotera machini gako rusio mobere obokendu mobere ona kolereta minto mwanya getinge enonya na basubati na bonta tabota banga chechie bisona chinga kibune chiga bono chi compound ga chiko chikunora bwango bunyansi go koimuka ase ngombe yabekire sike inyora korusia kegima korole sike yeruta ase gwenerete tiakona gotiga asyomba chito chikolisia ebiole ligo eta isiko go eta ngombe yabeke sike na boko na koyetambo koyerocho linyansi lyimukire matukabera atatu compound yabe nono bona chiumbu cheichwire chimareli ngechyo mintu mwanya getinge obo chenu bokorwa sekerengo keigoro mono monto mosacha chinga kimune chiga amauga compound bona anulire bogolie shirashira bya kuraga tebinde nga egesakunkeregia karake abana bakare
umwana umusaye ko ari kumumanya umusacha boronge ko ari kumumanya kagukina bagutara shirashi tari kurumagoko abarero mintu mwanya gitinge egesa kweke kyarero gisugolete tari bonsi basugolete lakini Nyarodongo keron koligereria anene gonkorange egesa kukyarero ngisugolete mono ko bwegesa kugyakale liri Nyarodongo twakinete abana abamura bagutara neki shirashi koboko tari asingenche yobochege abarero babere kaidi na akuburishi lash koboko nganeli koli akorabia ngane compound yakorabia in the real sense yo chonyo ale mambi na mambi ndo baile emotional orabiri omuntu abasaye bakale bali gutara neshi lash amanyete nkubugolia konyoro mu bisabuni ingitinte ndo ari ngitinchi yo matukale ero renje na boko yora kinde amdi konyore rubaga rwagure kena bukyarali rocha ikoli egerenke butole abantu bakole ki abantu baete okuna kwa ukwegerere community nako kwegerere amate abasaye barero nonya nabasacha bande barero umusacha amenyete omorote yobwoye akona gusabe beti korumwanya lebe mambi morogo bakona gutuma abana ngagenda mondetero omoro na kene nkeri agokorera no bonka akubarorera lakini omuchioro nabono letore no buna bone mbureyega abantu barabichi compound buna bone mbureyega yakire kinsa kirioko na ko west bona kona kugamba isikoga ali abantu bane baonda chete chipenchi bosa chinse chige kare mbure akamukire bogore shirashi yaho labia compound yaho biyego mukungu naye ligeke abuso cyana ko rumagaga nemechiri kero kenda abangina bararire tali bwancha kwa bantu ngabangira batangane korara onye bimwana biro mwechi mwane nyaruka koromochi kera abe kwa bahati mbaya mamita iyo naye egera korabi kwa buso mochi ogwenere tebi inyoli dadinga torabe yiga igama ogaya nolire abantu basibiye metungi ya emetungi bone kunywa maji chinyumba chinde ogenda ni gora 10 yakora abantu bakonya gutachira ni amaje bantu bakona gutachira ni no abantu bali mu bwate chitangi nyasa akonyire. There is what you call harvesting of water. Abantu ba harvest ya maji skabwa abantu nyasa bazise nirigo babegete chitangi mechi ba harvest ya maji janyu wali necha barandi mbura na igando mwako mugima abantu bande ni go babwata amaji asinga chiabo chitangi chiri. This is high time abantu mugana iri kwigora chitangi chino. Running water is always very important. Ya macha minyoke ebinyinyi biribire chitangi mebisoke ko rwaroronya kwanya go treat tangi yao. Is high time nayo kwigorera amaji tiakona gusiekera amaji ayando oline teke nyoro 24 hours yalikuwa bekera niyo kabekera ninga murakera no choche nyasa oletire mbura ya tule ikulere tangi yao bona sibie tangi yao sibia mariji chiriji chichi nyomba igorogoeta. This is high time mwaso kenda bu sigiki eriji yao riji normally igori kunyara igori kusangera yo buchafu. Is high time okolete gento sibiri riji yao egero chota cha macha masafi keko gero murakera no chete chifumbi chikago gento nkiriye gichafu minto mwanya gitigabuna riji ryo gutacha mache gitacho. Nyarodongo bono ninche bweka nkorora mangana ya gusena ya nkorora role se gatagati yechi amate na batenga no ne chinyambobe igera ko rusi chinyambo bas nyumba cheito chinyambobe chinde chire very poisonous runyambobe ruragotaro runyambobe rurakora se rugoite asengencho otari kunyora ko rusi chinyo there are what you call spider webs those yani rusiege ndugeriye ko kuchikoba chiriche chinyambobe chinachi aretire none chinsagara chirichi nene chianje to feed on them chianje to kuli chinyambobe chinsagara chire poisonous chinsagara chiamenyira ase birama bichinyomba chitu chiaretire mechando egukora se gutigiro bosongo okuta rwari gugo ikakale na kale egento yekoro kwa hygiene negento kingenche nene minto mwanya getinga buna bono ekune kebuya bakunguna abasacha chekie abana bawo bakurara masikane na mayaye akenti yaje kulena masikane yari abagusiba rugetenga chinsoni asenjere abana mangu musacha tadmanyitisa abana baye bakurara gebana tera abana abanyaruka batayo basokire gebana siomeri room y'abana baye bakurara umanya mu cyaro kyoro matress yana bakurara ngakiere ngakiyabeire kerengo kiyaga nerigwe bona nande ba replaced digere lyambarangeti abana bawo kwebisi kinyaruka emot musacha umuronge wo gusiyaruka kwarigereye room y'abana bawo kinyaruka nyabayikire baboyire bategenire okwasyomeria kwamanya abana bana mbalembeire ika nande goko ne room y'abana akawodi
minto mwanya getinge rumwende yonsi yabana kara kongonta ito konyoronde obwete gaso kogenda ano iranira nande bwebire kende minto mwanya getinge aya nara maskani alingo teba unangora tebi nona abana bamura abana kinyaruka tigagoso rumu ya nyoko na iso siba menyete fuai style engenda yonsi nga digital ya chire digital nengia lakini asena hare digital etali koibora sembi chinde chonsi minto mwanya getinge kogoso rumu ya nyoko akaodi kogoso rumu ya nyoko na iso siba menyete imbuya tali bobe bigusie binde na bira byalende rumo no bitabwati maskani no kogoterwa bayibuli bagoterwa abana bamaisa bayibuli bakorara bante bamete muna chingiti umukiase ngiyo kolenda maskani mono maskani namaya lakini ari ndua sekerengo na anda ari ndua soko bogoleranibwa minto mwanya getinge mukungu na esabusia esuguri yawo yesibibuya yesibibuya imena isiko ngobatanga esuguri yechimbiro teriko sibibwa isiko ligiye gento ke konyara kongure esuguri abakungu bandi nibo batarekera techisuguri nsebone tobe ye minto mwanya getinge entali mangana imena bengarete lakini isiko gani gere sike yoka ligiya kabao terekera esuguri yawo igoro sisi kiesuguri yawo buyerabe tigako ire esuguri liko ekonyiti tokama tobe gochiriko nga chari minto mwanya getinge Nyarudongo ninche bona bweka nkora harara emekoni yasiga takati yechi amate usena maene naye nkura yarorole minto mwanya getinge ekarabona ndoche na chinsa chiane cheisire kwara usebra byana byesire kwara koroga ase TV nabonta getako batebye ngano nyango siaruka uchimoina ari asere dinande egaranda gotumbiza kidogo nkoletera chingero molero chigwa testeri ngabune yo egarabona ngo egarabona ngo burudisha nyomba gabo mono kege machinse chingo cha mole nkoro bokendu bosira nabonta itekora ateba ngandira igalira lyonta itekora kwanera likoro kwanga obuibi asega takati yichi amate chinga kechiga chiembure nyinge abantu bahibire biticha by'abantu basaboire chisukuma bakolire basaboire bitebye chisukuma bakolire abantu bano niko bakali gutwa matoke kurwembe gondo y'abantu kusangana chi factory chi achana era matoka akali gopimo Nyarudongo na igura abantu bakora mikaisiko gabo bagoteba ngabaminta abantu batukolira matoke akago chiko bagatagarara igo monto liyase maratinga nere ngutwera ari matanse ogo chiko yaronyora go gatabolire iguru kanyora go kayo abantu bayirire mintu mwanya getinge nani amewaroga ni ngoro iregesa kweke minto mwanya getinge ngayoko nyoroko baye ekara muntu ndera gwechandu simekali toke bakali haba aya nore kinyorobe getama boke mebuke style ngeka munenga buneyiga ngabona eno musachole bona ngaito igukuna mugondo amosachonde bwe tiganira sengenje ya amate yaye kwamanya kolikanyerera kwachikolitwa shetani ashindwe mintu mwanya getinge abaibi kutoira mole ngora koira mole ngora bintu byabanyene ngora ninkyuko iberegento kyomuntu abandi abandi yatebeka ningangu kama bakali cyombe cy'abantu bweri inga yoko nyoro ko baye kero nyare bakuni bengombe yaye ngabona ngombe ya kamwa mora babasatisa omonyene amanyete ngana akuja kuboka mambia kama chinsa ichia mambia ngaya nari chinsa kianda gose saa 3 saa 4 ngambweli yore bo yoko kamya ngombe yomuntu mukungo ya mantebya kanyoro umuntu go kama bweli bwa ya boli gago kama akaligire likaga kuminga katye ngombe yanera bekare go kamuga botambe igaya onia asengenje boli ngana ki eyego kama bakasa ina saa 5 mabere kiya mayete nalire minto mwanya getinge tigago kolia bante bibesko gagwo onya tobwati elinge kanyeka abantu bali no mukya kabo muntu koligi no mukya nanyaga abantu bande bakoliri abantu bande bibe minto mwanya getinga aya mabi morogo bano ole na gakombe mwanya rebe lakini no yanyore gotwerwe mori ayo gotwerwe ta mwanali no ore na mangana kona kolinga yanyare bara to kuyanyora ayari mwanya rebe to kuyanyora aya to krosia yao minto mwanya getinge aya na aya to krosia yao ora sabwa bantu ntori kole ngani abantu ngo sabana barasega takati yichi amati okoena na nokuya lakini ayo okoye gukurjanyo ari bakadisa aya to kora ana na aja sesenia abandi uno kore ngana muno ugane tiko sesenia go seseni kwa na he kara seseni na abandi minto mwanya gitinge ekera bono
ntagete kogenda katika ile awamu ya pili egere inchi ko bwata chisimi korwa isko gagwo nayo changie mono kegimonte bienga na maene nkororore bonyinyeri bonga buno wega ase gatagati yechi amate goseni nche boro Nyarodongo bweka nkorora yanga buna yaiga na bonta iteko gotayenga ime ya Sunday edition nigo chibagorete mono kegima inyora engambe ye ne ngambo ya chire asole isko gagwo toye gosorerie to inspire one another egera bono nario egesa kugeito gitaba goke mono kegima kobono akeronga nyerete chisimi chino korwa isko gagwo tigango insome chimesmes chiachire gaiga ninganti tikora chakera chisimi nama yokora chimesmes lakini asengencho yayo tiga insome ngo mesmes yere gaiga ingwe ngankia goteba oyo niga goteba ngani gakoro kwa Silvia Kazimoto niga agontebia nga umoralia nigo nkobwatetie one on one imeyesho yeri tukori rero agontebia nga na beire ngofuatilia umurobere babuna butambe obeire gonkonya buno muntu naende imbiya mono kigima Nyarodongo. Asante sana Silvia asengencho SMS yao narolie kwalikire mono kigima gochagaiga oyo nara niga akoro kwa nga Janet Sansura nara niga goteba nga ninazidi kufuatilia show yako mtangazaji ngoteba ngambia mono kigima asa bagenda kufuatilia nara iganera mono tebire nga incheni gokoro kwa vector korwa chinse amochiria chianya marambe nduru nara niga gontebia nga mtangazaji nazidi kufuatilia show yako vilivyo ngoteba nga gendera ko lock dibono kigima igo ege kogera ege sakuni okego sira asengencho yogo tam semania na aroliro yenera gagontenga naitwa Chacha kutoka sehemu za Mabera aroliro bono ngabo kulia itoyonsi abantu baito nigo batagese timono kigimba imeyo moroberi wechi amate Chacha niga gontebia nga no nyatari koigwa omono yega bwensi lakini nagendete kufuatilia show yeri tukoriara. Asante sana bwana Chacha, nasema karibu sana tena bono nabo indoche nainde nyamache na rado musibati korwa nga Janet Ongera nera niga gontebia nga omoralia nigo nkobwatete one on one korwa chinse amocha Imenwa Central nigo ngende tagotengera na gukobwatia ase umorobirio Sunday edition moyo oyo gakoro kwa nga Millicent Kibaga ndi korwa chinse amochi iria cyabo getaulio nera niga gontebia nga abo getaulio nyabotera nigo chibetetense gekogera nigo ba tengera tamono kegima korwa ase omogobani agontenga nigo tukaransi hoteli togenda takokobwati ambuya mono asa abo bare ase biashara nande bono koba etaboneti bagona koligereria naende kabago kogolie chae ga hoteli bono kwa batari bono bagwakana hegera madeni tabu cha maskani ache asareke Millicent bono tiango nyunga oyo ningo bono naero ngakire go chaga ga hello Voice of Victory hello VOV hello Voice of Victory. Yes, ningo yobono naende nga yumbo atete mono kigima korwarisha bikiriane. Hello. Yes, naye ngobon. Basi bono minto mwanya getingerisha bikiririane igokorora ngani igo abwe ambwatete buyake gima lakini nigetegerete ase TV waves chia mwangire monoke gima kora nchekero ko ngakera gwasuka ke RN TV ya gusene radio ya gekogera waves ni wachigo kwanga chia ko butora hello Voice of Victory hello basi no yonera bona ya minchi kurwa mabakwane abonta gete goteba nga mashabikiane ekero mogendete kombwasia ase show yeri tukoria rero kwasuka ke bono nainde inugendera ko ngenge jitindanga hello Voice of Victory hello oyonera ni gaga saine ko mesia pole sana na bonta gete goteba nga nonye amareka resiko ni gotore ime hello abonta gete bangi mitambo ya itoni gere buya mono kegima ekero ko ngakera gochaiga bona ligia so gwetega korwa egekogera intwe bintoni gobire buyaga buya kegima network ni gere full ligia network ya omanye gonkwanera aserisha bikiriria ngakire korwa isko gagwe ya onjaswa lakini waves chakane kwarenge gwetegerera ase TV yao minto mwanya getinge
na wonta getego tebanga oyo minto Kefa Anyeni ni gobono agenderete kombwate imeyesho yiga nando tebire ngambi ya mono kegima asebalia mwaba mokumubwatsia ekero tatu mwabo arara. Hello Voice of Victory. Ekero tatu mwaba arara alia chinse mochiria chiaso abaliria Nyatundo abasani abange mono kegima mokabamo kumoikange nabante ebiringa kora ncho moralia asinge ncho ntanyare koiraneria abasani aboyo maso yo mongambi ya mono nabo atebirenga Nyasaye bobu yabasese ni nane mogendera goikera abande boyigo nakubaremia chinga kichime chandekero yachire oyo tarionde korende no Morisia Kefa Anyeni korwa kanisa ya Nyatundo SDA yaria Nyatundo SDA chinse mochiria chiamasi basi bona bali mwaba bwatisia WhatsApp group chikanisa chionsi chikwaya chionsi chiri chiarenge garia imbuya mana asenge ncho yogoika asenkelia bona Madam Mrs Kefa naye bona gendera bona koroseri mugako irika iro isko gagwo egera bona agwe na bwango imanye tekero monta asireriwe niga ko musamono kegima amanyiranga naye no affected lakini rende manyanga chinga kingo ikachire ekero bagochia bati mokani tuturagenda ororo ase bachire minto mwanya getinge ekera bono ntagete gochia kubwato kakurwaiga ngende katika ile awamu ya 3 ya 4 asengencho yogo chikogo tumbuiza kwetera chingero au abo ntagete gotebanga nani kama wewe amarietane inche nigo inkoro kwa Rachel Odongo. Bye bye.